Wyfod da, croeso cynnes i chi i'r oedfa bore yma. Dan ofal Emyr. Ni'n gweddio byddwn ni'n profi Duw yn agos at ni ac yn siarad ni trwy air bore yma wrth i ni gyd addoli. Emyr eto sy'n arwen am 5 o'r gloch pnawn yma. Mae Gwydion heddi yng Nghaerfyrddin yn yr Eglwys Efengyledd fyna yn Gwynedigaethu. A mae Meirion, fi'n meddwl yn Free School Court yn Pen y Bont. Felly cofiwch amdani nhw. Cofiwch bod yna baned ar ôl roedfa, ysgol Sul, wedyn i ddilyn am gwarter i 12 ac yna yr wythnos fel arfer, nos Fawrth, mae cwrdd gweddi. Bore di Mercher, paned y sgwrs, cyfle i drafod emyn, nos Iau gyda Wyn ar-lein. Ond does dim clybiau ar ddi Gwener. Mae hanner tymor yr ysgol, gwyliau hanner tymor yn cychwyn, felly fydd dim clybiau di Gwener. Jyst cyfle jyst i ddiolch i'r hynny sydd yn gweithio gyda'r clybiau am eich gwaith chi dros yr hanner tymor diwetha. A hefyd diolch i'r hynny bydd wrthi gyda'r swap shop ddo yn y clwb tennis. Fi'n clywed ddim brynhawn braf. Ni'n gweddio bydde Duw yn bedithio y cyfleoedd hynny i ni, felly diolch chi am y gwaith yna. Y Sul nesaf yn tro ni yw gwasanaethu yn y Tabernacl yn y dre. Felly os chi yn gallu bod unrhyw gymorth gyda hynny, os ych chi weld Liz neu Lynn, da ni'n gwerthfawrogi hynny. A hefyd yn tro ni yw i gynnal oedfa yn y prynhawn yn cartre hen bobl Heol Don. Fi'n siŵr bydd fwy o fanylion falle gyda Gwydion maes y law, ond os chi'n gallu helpu yna, lle nhw'n werth cysylltu gyda Gwydion o flaen llaw. Cofiwch bod Castell y Mis ar gyfer mis Chwefror yn mynd at waith Wycliffe, cyfeithwyr y Beibl. Bydd o Tabith yma nos Sul diwetha, a ni'n gwybod ni o brofiad fel Cymru, y môr ddylanwadol. Mae cael Beibl yn un iaith yn hun wedi bod. Ddim jyst yn ddiwylliannol, ond hefyd i ni'n bersonol bod ni'n gallu darllen y Beibl yn iaith yn hun ac addoli yn yn iaith yn hun. Felly cofiwch am waith Wycliffe gyda Castell y Mis. Ac yn ola, dyw Lois ddim y bwr yma, Lois a Isaia, ond maen nhw yn mynd i fynd i Gyprus fi'n credu'r wythnos hon, ac mynd i fod yna am gyfnod nawr, felly falle ni weld i rywfaint dros y misoedd nesaf, ond rhan fwy o'r amser bydd hi yn Hybrus, felly cofiwch yma ni gofio amdani nhw hefyd fel teulu wrth nhw fod yn Hybrus am gyfnod. Dyna'r coeddiadau. Newn ni ddechrau yn addoliad yn iawn a troi at Dduw mewn gweddi. Arglwydd Dduw, ni'n diolch i ti bod ni'n troi at Dduw sydd mor hael, sydd mor barod i rhoi i ni. Arglwydd ni'n ymwybodol, dim rhaid i fod yn rhoi dim byd i ni. Pan ni'n meddwl am beth i ni fel. Pan i ni mor amharod i rhoi unrhyw beth i ti mor aml, ac eto ti'n rhoi yn helaeth. Ni diolch i ti am dy air di. Ni'n meddwl mor hael wyt ti wedi bod yn rhoi dy air di ni yn iaith yn hun. Fel bod ni yn gallu cael geiriau bywyd tragwyddol. Ac o Dduw, ni'n diolch i ti yn ein profiad ni, os ni'n credu bore yma, bod dy ysbryd di wedi gweithio gyda dy air di, i ddangos i ni pwy wyt ti, i ddangos i ni yn cyflwr yn hunain o'r flaen di, ac i ddangos i ni, mae dim ond un gwaredwr sydd, yn yr arglwydd Iesu Grist, ac i'n argyhoeddi ni, ac i rhoi bywyd i ni trwyddo fe. O Dduw, ni'n
gweddio bydden ni'n gwneud y mwyaf o dehelioni di yn ei bore yma wrth i ni addoli. Ni wedi rhoi gras i ni i wrando ac i ymateb i bwy wyt ti a'r hyn wyt ti wedi wneud trosto ni. Ac o Dduw y bydde ti yn y cyfan hyn yn gwneud yr hyn wyt ti wrth dy fodd yn gwneud, bendithio ni a gogoneddu dy enw dy hun. O arglwydd, trigyrha wrth ni felly ni'n gofyn. Maddau ni, bob bai yn derbyn di a derbyn ni, os gweld fydd yn dda, yn enw ac yn heiddiant. Yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Ni'n mynd i ganu efo'n gilydd ac yn mynd i atgoffa ein gilydd o gariad Duw tuag ato ni. Mor fawr yw cariad Duw y Tad. Ni ellir byth ei fesur. Fe roddodd ef ei fab yn iawn i achub gwael bechadur. Does neb all ddirnad maint ei boen pan guddiodd Duw y Tad ei wydd. Aeth tywyllwch didew drwy'r tir mwyn i'n gael tangnefedd. Nw'n ni sefyll i ganu mawl gyda'n gilydd. Wyddio, ni
droi at Dduw. Arglwydd, ni'n diolch i ti am y geiriau na ni newydd i canu. Diolch am dy ras di. Arglwydd, pam fi, pam ni? Sdim ateb. Sdim ateb mewn gwirionedd, dim ond ti wedi dewis. Dim ond y rodd di i ni. Ni ddim di gwneud dim arglwydd i heiddi dy gariad. Ond ni'n diolch i ti am aberth Crist. Yn diolch am yr hyn roedd e'n fodlon ei roi, yr hyn roedd e'n fodlon i wneud ein mwyn ni. Dad, ni'n diolch am y cariad yna ti wedi ddangos i ni. Y cariad ni'n gallu brofi yng Nghrist. Arglwydd, ni'n gweddio, ni di ddangos y cariad yna i ni nawr. Am bod ni'n gofyn yn enw Iesu. Amen. Amen. Ni'n mynd i ddarllen o air Duw efo'n gilydd. Ni'n troi at 1 Corinthiaid, pennod 16. Os chi yn ymuno â ni wedi bod ar sbel yn gweithio'n ffordd trwy'r llythyr yma. Llythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid. Wedi bod ynddo fe am sbel nawr a ni'n cyrraedd y benod ola. Dyma'r final furlong fel petai. A be ni'n gweld yn pennod 16, mae yna ddau beth yn digwydd mewn ffordd. Yn gyntaf, mae Paul yn delio gyda cwpl o gwestiynau ola neu materion ola. Right? Pethau oedd yn mynd mlaen yng Nghorinth neu pethau oedd y Corinthiad wedi gofyn iddo fe, mae e'n ymateb iddyn nhw. Right? Yn adnodau 1 i 12, a dyna lle ni'n mynd i fod yn troi bore yma. Ac yna os Duw a'i mynd, byddwn ni'n edrych tro nesaf ar gweddill y benod lle mae Paul yn dod ar llythyr i gyd i ben. Fel wedes i, ni'n mynd i edrych ar adnodau 1 i 12, ac mae Paul yn sôn am cwpl o bethau fan hyn, a ni'n mynd i ganolbwyntio ar un ohonyn nhw, sef beth mae Paul yn dweud am arian, neu am rhoi yn ariannol. Okay, felly, 1 Corinthiaid, pennod 16, dechrau yn yr adnod gyntaf. Ynglŷn â'r casgliad i'r saint, gweithredwch wythau hefyd yn ôl y cyfarwyddiadau a roddais i eglwysu Galatia. Y dydd cyntaf o bob wythnos, bydded i bob un ohonoch yn ôl ei enillion osod cyfran o'r neilltu ac ar gadw, fel nad pan ddo fi y gwneud y casgliadau. Wedi mi gyrraedd, mi anfonaf pwy bynnag sydd yn gymeradwy yn eich golwg chwi i ddwyn eich rodd i Jerusalem, gyda llythyrau i'w cyflwyno. Neu os bydd yn ymddangos yn iawn i mynd a'i fynd hefyd, fe gant deithio gyda mi. Mi ddof atoch chwi ar ôl mynd trwy Facedonia, oherwydd trwy Facedonia rwyf am deithio. Ac efallai ar arhosaf gyda chwi am ysbaid, neu hyd yn oed dros y gaeaf, mwyn i chwi fy hebrwng i ba le bynnag byddaf yn mynd. Oherwydd nid wyf am edrych amdanoch y tro hwn fel un yn taro heibio ar ei hynt. Rwy'n gobeithio cael aros gyda chwi am beth amser, os bydd yr arglwydd yn caniatáu. Ond rwyf am aros yn Ephesus tan y Pentecost, oherwydd mae drws llydan wedi ei agor i mi, un addawol, bod llawer o wrthwynebwyr. Os daw Timotheus, gofalwch ei wneud yn ddibryder yn eich plith, oherwydd mae fel minnau yn gwneud gwaith yr arglwydd. Am hynny peidied neb a'i ddiystyru, ond hebryngwch ar ei ffordd a sel eich bendith, iddo gael dod ata fi, oherwydd yr wyf yn ei ddisgwyl gyda'r crydynwyr. Ynglŷn â'n brawd Apollos, erfyniais yn dair arno i ddod atoch gyda'r lleill.
ond nid oedd yn fodlon o gwbl ddod ar hyn o bryd. Ond fe ddaw pan fydd gwell cyfle. Amen. Amen. Nawr fel wedys i, be ni'n mynd i ganolbwyntio arno yw yr hyn mae Paul yn dweud am arian neu am rhoi yn ariannol. Ond fi jyst eisiau nodi dau beth trawiadol yn beth ni newydd ddarllen. Okay? Byddai ddim yn sôn am bellach am rein, ond jyst pethau fi'n meddwl sy'n werth nodi. Yn gyntaf gyd, mae Paul yn sôn am ei gynlluniau teithio. Okay? Mae da Paul plans ar gyfer be mae'n bwriadu i wneud. A chymod be, pan chi'n darllen wedyn yr llythyrau eraill a llyfr yr actau, nid dyna nath ddigwydd yn y diwedd. Okay? So, oedd Paul yn gwneud plans ac oedd pethau newid. A fel mae e'n gweud, mae'n gwneud hynny yn ôl ewyllus yr arglwydd yn dydy. Felly i ni, ni'n gallu gwneud ein cynlluniau, falle bod ni'n bwriadu ni, ond cynllun Duw yw'r hyn sydd yn bwysig. Yr ail beth fi eisiau ni jyst i nodi, mae werth sylwi arno fe, yw adnod 12. Mae Paul yn sôn fyna am Apollos. A chi'n cofio, nôl ar ddechrau'r llythyr, wnaethon ni glywed bod nhw'n gwmpo mas di bod yng Nghorynth rai pobl o blaid Apollos ac yn dweud, mae Apollos yn wych a ti'n rubbish, Paul. A bydde fe wedi bod yn rwydd iawn bydde fe i Paul i chwerwi a ddim eisiau anfon Apollos nôl ato nhw. Mae'n dweud, na, chi di holi am Apollos a fi di gofyn iddo fe ddod nôl ato chi. Chi'n gweld fyna ysbryd hyfryd Paul yn dyfa. Be sy'n bwysig i Paul yw nid ei enw mawr fe, ond gwaith yr arglwydd. Wel eto, na ni weddiod yn gilydd. Arglwydd, ni'n diolch i ti, mae nid ein cynlluniau ni sydd yn bwysig, ond ewyllus di. Ac arglwydd ni'n diolch, mae nid ein enw ni, neu'n gwaith ni sydd yn bwysig, ond dy waith di dy hun. Ac arglwydd ni'n gweddio nawr yn neud i'n derbyn ni. Arglwydd, ni'n dod y bore yma i daddoli di. Ni'n dod i roi'n bywydau ni ger dy fron di. Ni'n dod i gyflwyno'n hunan a'n bywyd, ein gwaith a ein doniau a'n arian ni arglwydd a phopeth i ti. Ac yn gofyn arno ti'n derbyn ni nawr. Yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni eto. Ni'n mynd i ganu rhif 66 yn Grymal 2. Rhodd y mywyd, ger dy fron, gan geisio y gwir, a thenellu olew serch fel fy moliant i ti. Gan aberthu rhaid i'm roi fy nghyfan o flaen, yw'r derbynia aberth mawr, un a'i galon ar dan. Nawn ni sefyll i ganu. Gan aberthu rhaid
stori i'r plant nawr os ys y plant eisiau dod ymlaen. Os gych chi gael yr adnod o rhwng y darlleniad a'r canol diwethaf. So, un peth i ddysgu
bod ni'n edrych ar ôl ein hunan, bod ni ddim bod yn sili ac yn taflu'r arian i gyd i ffwrdd, fel bod ni'n methu edrych ar ôl ein hunan, ond mae dal yn disgwyl i ni roi. Achos chi'n gweld fan yma'n dweud, bydd i bob un, bydd i pawb. Mae dal yn disgwyl i bawb roi, hyd yn oed os ni'n ond efo tipyn bach. Ac ar hyn o bryd, oes gennych chi lot arian? Mae'n dal fel arfer yn edrych ar ôl chi, yn ydych chi? Ie? Ond, falle bod gennych chi tipyn bach. Ond, so mae Duw wedi roi'r arian i chi, a mae hefyd yn gofyn i chi meddwl sut gallai ni fod yn hael ac yn boeth gyda'r arian. Okay? Ac un o'r ffordd, mae Paul yn sôn am, ydi roi arian i'r gwaith Duw yn yr eglwys. Mae'n lot o ffyrdd ni'n gallu bod yn hael o'r arian. Chi'n gallu meddwl am rai? Chi'n gallu bod yn hael gyda'r arian. Dim eto. Dwi'n gallu bod yn hael. Chi'n gallu roi'r arian i bethau da. Nid bod yn hael gyda'r arian. Ie, rhoi arian i bobl ffawd. Ydych brynu rhywbeth yn ffrindiau? Ie? Rhywbeth chi angen, ie, mae hwnna'n ddoeth iawn hefyd. Ie? A mae Paul yn sôn am i roi waith Duw. Mae'n bwysig i roi i'r eglwys sydd yn gwneud waith Duw. Fel bod gair Duw a cariad Duw yn cyrraedd pawb. A bod neges y newyddion da sydd gyda ni rannu yn cyrraedd pawb. Okay? So, fel pawb yn y byd, sydd efo gwahanol faint o arian, chi i gyd wedi gwahanol faint o arian. Okay? Dwi eisiau chi ddychmygu bod un ohonyn nhw, so arian ydyn nhw, okay? Mae un ohonyn nhw yn ddigon i roi bwyd a eich hun. Okay? Ydych chi angen. Iawn? So, cymryd un ac chi angen hwnna. Iawn? Ydych chi bwyd hwnna? Eisiau bwyd hwnna? Na. Okay. Cofio bod gen i'r un yna. Iawn? A wedyn, falle un arall am pethau ydych chi angen neu chi bach o pethau chi eisiau. Okay? Iawn. Nawr, faint sydd gen ti ar ôl Elsiws? Ti'n meddwl am hyn? Ie, dwi'n gwybod, ond ti wedi cymryd y dau yna ar gyfer bod yn ddoeth i ti, ar y rôl ti dy hun. Iawn? Faint sydd gen ti ar ôl? Dwi'n haws. 3. Faint sydd gen ti ar ôl, Eilan? 1. Faint sydd gen ti ar ôl? 2. Okay. Nawr te, beth chi'n meddwl gallwn ni wneud gyda'r twtau ar ôl? Arian. Ie. Roi e i rywun arall. Okay. Ond faint sydd gen Anna i roi rywun arall? 2. Faint sydd gen ti i roi rywun arall? 1. Ond, yn olwg Duw, iawn, chi'n rhoi beth chi'n gallu rhoi. Okay? A dim ots os chi'n gallu rhoi load, neu os chi'n gallu rhoi tipyn bach. Jyst bod ni efo'r calon yna sydd yn hael ac eisiau rhoi i bobl eraill. Felly, rhai yna sydd gennych chi ar ôl, chi'n ffeindio rhywun yn y capel ar ôl yna. Rwy'n dawd yna, felly gen i un ar ôl. Rwy'n mynd i roi un. Ie, mae'n neswyr. O, beth sy'n neswyr? Rwy'n i ddau i roi. Dwi'n troi roi, dwi'n ffeindio rhywun. Ori, faint sydd gen ti roi? O, mae'n... Cadw a sut, chi'n mynd i roi, faint sydd gen ti roi? 3. Faint sydd gen ti roi 3? Ie, na i helpu Moni. A wedyn yn erbyn ein hynna, ddech chi fy Moni sydd yna. Diolch, Neb wedi meddwl dod ag un lan i'r pulpit, ond fe. Fine. Wel, fel ni wedi clywed, mae'n ffocws ni bore yma ar arian. A hynny yw, nid bwriad y darn yma, nid fy mwriad i bore yma yw ddweud popeth ar y pwnc, y gormod ar gyfer un oedfa yn dyfa. Ond o'n i'n meddwl falle, gan bod ni yn siarad am arian, bod werth jyst gweud 2 beth. Gyntaf i gyd, mae yna help ar gael. Okay, fi'n meddwl mae'n bwysig i ni weid hynny. Ni yn byw mewn dyddiau anodd, am costau byw yn gallu bod yn her, a felly mae'n bwysig os i chi mewn trafferthion bod chi yn gwybod bod yna help ar gael. Okay? Falle lle cyntaf i ddod i siarad gyda un o'r hyniriaid yn yr eglwys, ond mae yna grwpiau, mae yna mudiadau fel Christians Against Poverty sy'n gallu rhoi cyngor a help, achos mae materion ariannol gallu bod yn gymleth. A ni'n gallu cael ein hunan mewn i drafferthion weithiau, a chi ddim angen gwynebu hynny ar eich pen eich hun. Okay? So na'r peth cyntaf ni eisiau gweud,
mae hefyd yn bwnc lle mae yna adnoddau da ar gael a dylsen ni fod yn meddwl amdanyn nhw. Nawr, un enghraifft gwych sydd gyda ni yw yr llyfryn yma, llyfryn Nath Gwyn baratoi, rai blynyddoedd yn ôl. Cymer Arglwydd, agwedd y Cristion at arian ac eiddo. Gwyn yn gwneud beth fi ddim yn bwriadu wneud bore yma, sef roi rhyw feddwl llawn, cyflawn ar agwedd y Cristion at y pethau hyn. Mae yna 2 gopi yma, fi'n credu bod y gweddill sydd dyn ni mewn storage container rhywle. So, mae yna 2 ar gael, mae modd archebu mwy. Os chi eisiau nhw'r ein, dewch i weld fi ar y diwedd. Wel, na ni weddiod yn gilydd unwaith eto. Arglwydd, i ni yn diolch i ti am dy holl ddaioni tuag ato ni. Arglwydd, mae pob un ohono ni bore yma wedi cael ein bendithio gen i ti. Dad, ni'n ddigon ffodus i fod a dillad amdano ni. Ni i gyd, fi'n siŵr, wedi cael bwyd a diod yn barod heddi ac Arglwydd ar ddiwedd yr oedfa fydd na bwyd a diod i ni yma. Ni'n diolch i ti am dod dros ein pen ac am gynhesrwydd Arglwydd, ni'n diolch i ti am yr hodd mwyaf i gyd, yr Arglwydd Iesu Grist. Dad, ni'n gweddio fel ni wedi cael ein atgoffa'n barod, bydde di'n helpu ni i roi o'r hyn rydyn ni wedi dderbyn. Ac Arglwydd i fod yn ddoeth, ond yn hael tuag at eraill. Sgweli di fod yn dda, fel rwy ti wedi bod mor hael wrtho ni. Dad, ni'n dal i weddio y bore yma dros y rheini yn ein gwlad ni a dros y byd, Arglwydd, sydd yn dylawd, sydd yn anghennus mewn gwahanol ffyrdd. Ni'n gweddio dros y rai sy'n gwynebu newyn ag rhyfel ag pob math o drychinebau eraill. Dad, ni'n gweddio dros y rheini yma yn ein cymdeithas ni sydd ag anghenion o bob math. Dad, yn gweddio a bydden nhw a ni yn gweld mae'n hangen pennaf yw ti dy hun. Diolch dy fod ti yn cynnig dy hun i ni yn awr. Arglwydd, helpa ni felly yn y munudau nesaf wrth i ni feddwl am y pwnc yma. Arglwydd, roedd o'i thineb i ni. Helpa ni ymateb i dy air di. Am bod ni'n gofyn y pethau hyn yn enw yr Arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni efo'n gilydd. Ni'n mynd i gannu o Grymawl 1 nesa, rhif 37. O'r nef y daeth fab dinam i'r byd yn dlawd heb feddi dim, i weini'n fwyn ar y gwan, ei fywyd roes i ni gael byw. Hwn yw ein Duw, y brenin tlawd. Fe'n geilw oll yw ddilyn ef i fyw bob dydd fel pen anrheg wyw o'i law. Fe roddwn fawl i'r brenin tlawd. Na ni sefyll i ganu.
Jyst cyn Nadolig, nath ein merched ni ddarganfod y band ABBA. A felly, o bryd i'w gilydd, mae'r speakers yn ein teulu wedi bod yn chwarae Money, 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 na ddim canu, money, money, money. Must be funny in the rich man's world. Mae arian yn bwnc funny. Mae'n bwnc odd yn dydy. Mae'n bwnc, mae'r byd, mae'n un ysdyn ddim yn stopio siarad amdano fe. Ac eto, mae'n bwnc i ni yn bersonol yn gallu ffeindio mae'n anodd i siarad amdano fe. Mae'n gallu bod yn bwnc sensitif, os wedi fel yna. Falle bod ni ddim yn hoffi trafod e weithiau achos ni'n poeni bod dim digon gennym ni. Weithiau ni ddim yn hoffi siarad amdano fe achos ni'n teimlo bach o embarrass bod cymaint gennym ni. Mae arian yn ffynnu hefyd achos mae'n beth peryglus. Mae Crist yn sôn yn aml am beryglon arian, y ffaith bod ni ddim yn gallu gwasanaethu dau feistr. Mae Paul yn rybuddio mewn man arall fod cariad at arian yn wreiddyn i bob math o ddrygioni. Ond wrth gwrs mae arian yn rhan o'n bywydau ni bob dydd. Ni methu dianc ragddo fe bod yr contactless yn neud i ni feddwl hynny weithiau. Mae arian yn rhan o'n bywydau ni, a felly mae angen, mae'n rhaid i ni fod yn ystyried y pethau yma. Mae'n bwysig, mae'n ymarferol i ystyried ein defnydd ni o arian. Nawr, cyn mynd dim pellach, fi eisiau gwneud 2 disclaimer. Okay? Fel fi wedi gweud yn barod, fi eisiau just pwysleisio, ni ddim yn dweud popeth bore yma. Okay? Mae yna llawer fwy i'w ddweud am agwedd y Cristion at arian ac eiddo. Be ni'n canolbwyntio bore yma yw beth ylsa'n agwedd ni fod at roi yn ariannol i'r eglwys neu rhoi at waith Duw ac anghenion pobl eraill. Yr ail beth fi eisiau dweud, just fel bod yna ddim sort of drwg dybiaeth fan hyn, mae'r eglwys yn fy nghyflogi. Right? Mae'r eglwys yn rhoi arian i fi mwyn fy nghynnal i. Okay? Ond dwi ddim yn gweithio fel petai y mwyaf mae pobl yn rhoi i'r capel, y mwyaf mae fy nghyflog i'n mynd i fynd. Right? Os ych chi gyd yn dechrau taflu eich holl arian chi mewn i'r casgliad, dyw hwnna ddim yn golygu byddai'n troi lan wythnos nesaf mewn private jet. Okay? Fi'n gwybod bod dim rili angen hedfan neu'n bywyd digon agos. Ond chi'n gweld y pwynt, fi ddim yn gweud y pethau yma bore yma achos bod fi eisiau dod yn fwy cyfoethog. Okay? Fi'n gobeithio bod fi'n gallu dweud yn ddidwyll pe bai dim arian gan yr eglwys. Hynny yw, pe bai angen ffind o gwaith arall, fi'n gobeithio byddwn ni'n dal i trio wneud cymaint ag y gallwn ni yng ngwaith yr arglwydd ta beth. Nawr, mae Paul fan hyn wrth gwrs yn siarad mewn cyd-destun penodol. Okay? Ni wedi gweld, mae'n ysgrifennu llythyr at yr eglwys yma yng Nghorinth. A mae'n dweud wrthyn nhw, ynglyn â'r casgliad i'r saint, so maen nhw wedi gofyn cwestiwn am rhywbeth, mae'n dweud ynglyn â'r casgliad i'r saint, gweithredwch wythau hefyd yn ôl y cyfarwyddiadau a roddais i eglwysu Galatia. Okay? So mae'n sôn fan hyn am rhywbeth oedd yn mynd mlaen ar y pryd, lle roedd yna angen. Oedd yna gasgliad cyson o arian ar gyfer Cristnogion tlawd Jerusalem. Okay? Ni'n gweld yr pwnc yma'n codi sawl gwaith mewn mannau gwahanol yn llyfr yr actau ac yn yr epistolau. Okay? So mae Paul yn sôn am casgliad penodol ac mae'n amlwg fod e'n gweld yr peth yma ddim just fel rhywbeth ambyti arian a gofalu am y tlawd, mae'n gweld e fel rhywbeth ysbrydol, arwydd o undod yr eglwys. Right? Bod yr Cristnogion yma oedd
o'r cenhedloedd yn un gyda Cristnogion fwy Iddewig Jerusalem. Okay? So ni'n sôn fel fi'n gweud am cyd-destun penodol. A reality yw, mae'n byd ni yn wahanol iawn erbyn hyn. Mae trefn eglwysu yn bethau gwahanol iawn i fel oedden nhw. Mae natur gwaith a y ffordd ni'n cael ein talu a'r holl bethau yna'n wahanol. So be fi'n trial gweud yw, bore yma, be ni'n mynd i trial wneud yw chwilio am yr egwyddorion. Right? Beth yw rai o'r pethau ni'n gallu cymryd o be mae Paul yn dweud fan hyn ac yn gallu cymhwyso nhw i'r ffordd i ni yn rhoi. Rhoi at, yr eglwys a gwaith Duw a rhoi at anghenion eraill. Y pwynt cyntaf sy'n gen i, a'r peth cyntaf fi eisiau ni nodi yw hyn. Ni'n gallu rhoi yn addolgar. Okay? Addolgar yn worshipful. Ni'n gallu rhoi yn addolgar. Dwchwch ar adnod 2 eto. Y dydd cyntaf o bob wythnos, bydde di bob un ohonoch yn ôl ei enillion osod cyfran o'r neilltu ac ar gadw, fel na'r pan ddof i gwneud y casgliadau. Pryd mae Paul yn annog nhw i roi? Wel, y dydd cyntaf. Pam? Pam y dydd cyntaf? Wel, mae'r ateb yn amlwg yn dydy. Dydd cyntaf'r wythnos. Dyma'r dydd pan oedd Cristnogion yn dod at ei gilydd i addoli. Dyma dydd yr arglwydd. Dyma dydd yr atgyfodiad. A felly, yn syth iawn, mae'n amlwg fod ein rhoi yn rhywbeth addolgar. Mae'n rhoi ni fod yn rhan o'n addoliad ni o Dduw. Be ni'n dathlu ar ddydd Sul? Wel, dylse rai ohonoch chi fod gallu ateb yna, achos ni wedi bod yn pennod 15 am spel, yn meddwl am yr atgyfodiad. Ni'n dathlu ar ddydd cyntaf'r wythnos fod Crist nid yn unig wedi marw drosto ni, ond fod e wedi atgyfodi. Mae Crist wedi dod nôl yn fyw, a mae e wedi rhoi bywyd newydd i ni. Mae Crist trwy'r groes wedi torri grym pechod. Mae Crist trwy ei farwolaeth a'i atgyfodiad wedi'n gwneud ni nawr yn bobl newydd, yn blant i Dduw, yn etifeddion teyrnas Dduw. Trwy'r atgyfodiad mae pethau'r byd yma nawr wedi colli gafel yno ni. Trwy'r atgyfodiad, di ni ddim yn eiddo i'n hunan mwyach, na, mae Crist wedi'n prynu ni. Mae gennym ni feistr newydd. Ni di profi cariad Duw yng Nghrist, a nawr mae'r cariad yna yn gorlifo allan ohono ni. Nawr, wrth gwrs, ni'n derbyn y pethau yma i gyd yn rhad ac am ddim, trwy ffydd. Okay? Does dim angen talu unrhyw beth i ddod yn Gristion. Mae'r cynnig yma ar gael i bawb yn ddi-wahân ac yn ddi-eithriad. Gallwch chi fod y person mwyaf cyfoethog yn y byd, neu gallwch chi fod a llythrenol dim ceiniog, right? Yn noeth, heb unrhyw beth i'ch enw chi, ac chi'n dod yn Gristion yn yr un ffordd. Does efengyl, gewch chi ddod fel ydych chi a derbyn bywyd newydd yng Nghrist. Ydych chi'n credu hynny? Ond ar yr un pryd, mae yna rhywbeth naturiol yno ni nawr ddylse fod eisiau ymateb i hynny, ond oes. So os chi wedi cael y profiad yna, mae'n digwydd eithaf, chi'n galw yn hi rhywun gydag anreg, falle o gwmpas Nadolig neu beth bynnag, chi'n mynd draw na ac o'n nhw ddim yn disgwyl chi. Right? A chi wedi knocio'r drws, a chi wedi troi lan, a byddwch chi anreg iddyn nhw, a maen nhw mor ddiolchgar,
Maen nhw mor werthfawrogol, a chi'n gweld beth sy'n mynd mlaen yn ei pen nhw, a maen nhw'n dechrau edrych o gwmpas. Be maen nhw'n neud? Be maen nhw'n chwilio am? Maen nhw'n chwilio am rhywbeth i roi nôl yn dyn nhw. A weithiau, chi'n mynd i weld rhywun, a maen nhw'n ffind o'r peth mwy ar random. Cymer hwn. Chi'n gweld, dim angen. Dim angen. Nid dyna pam fi wedi roi hwn i ti. Fi wedi roi achos fi yn caru ti. Fi wedi roi fel rodd i ti. Ond mae'n naturiol yn dydi eisiau ymateb. Mae'r efengil ac yr hyn mae Crist wedi ennill, mae'n rodd, rad ac am ddim. Ond sut i ni fod i ymateb? Wel, mewn addoliad. Mewn addoliad. I ni'n dod at ein gilydd fel pobl yr arglwydd ar ddydd cyntaf yr wythnos i ddathlu. Ni'n dod mwyn canu. Ni'n dod mwyn gweddio. Ni'n dod mwyn ceisio Duw a clywed llais Duw yn ei air. Ni'n dod i fedyddio credinwyr newydd. Ni'n dod i ddathlu cymundeb a swper yr arglwydd. Ond ni hefyd yn dod mwyn rhoi. Nawr, please, peidiwch cam ddeall. Di ni methu cyfrannu dim at ein iachawdwriaeth. Okay? Nawn ni fyth llwyddo i dalu ein dyled ni at Dduw. Na, ni methu prynu maddeuant. Ond ni'n gallu nawr, fel Cristnogion, rhoi yn addolgar. Ni ddim yn gaeth i arian mwyach. Ni ddim yn gaeth i roi'r hunan gynta mwyach. Os ych chi'n Gristion, chi'n gweld nawr fod yna bethau mwy, pethau bwysicach. Mae yna flaenoriaethau gennych chi nawr sydd yn wahanol i'r rhai oedd gyda chi o'r blaen. Os chi'n Gristion, chi'n gweld mae'ch braint chi nawr yw rhoi yr hyn sydd gennych chi mwyn cynnal gwaith Duw ac mwyn datblygu gwaith Duw yn y byd ac i gwrdd ac anghenion rhai sydd yn llai ffodus na ni. Na'r peth cyntaf, ni'n gallu rhoi yn addolgar. Beth arall a gallwn ni ddweud? Wel, yr ail beth yw hyn. Mae'n dda i rhoi yn rheolaidd. Mae'n dda i rhoi yn rheolaidd. Eto, adnod 2. Y dydd cyntaf o bob wythnos, bydde di bob un ohonoch yn ôl ei enillion osod cyfran o'r neilltu ac ar gadw, fel nad pan ddof i gwneud y casgliadau. Mae pob yn hyn yn annog y Corinthiad i fod yn ddisgybledig. Dyn nhw ddim jyst yn gwneud ar ddydd cyntaf yr wythnos oherwydd dyna'r ffordd maen nhw'n addoli. Mae'n hefyd yn gosod trefn yn dydy. Patrwm, disgyblaeth. Nawr, oedd y sefyllfa ar y pryd yno'n wahanol. Doedd pawb yn yr eglwys ddim yn ennill cyflog, oedd rai ohono nhw'n gaethweision wrth gwrs. Byddai llawer o bobl eraill o fewn yr eglwys oedd yn cael eu talu yn derbyn ei arian nhw bob dydd. Nawr ni'n wahanol yn dyn ni fel arfer, y norm dyn ni yw chi'n cael eich talu ar ddiwedd y mis. Neu ar ôl gorffen rhyw darn o waith penodol efallai. Ond iddyn nhw bydden nhw'n cael eu arian nhw, eu tal nhw bob dydd. A felly'r pwynt mae Paul yn rhoi fan hyn yw, mae eisiau bod yn drefnus. Mae eisiau bod yn reolaidd. A mae hynny yn beth da. Ni'n gallu meddwl am ddisgyblaeth fel rhywbeth diflas yn dyn ni. Discipline. Na, mae eisiau ni osgoi gwneud hyn mewn ffordd diflas. The Lord loves a cheerful giver. Yn dife. Ond mae cael patrwm, mae cael yr disgyblaeth ysbrydol yma, mae'n beth da i ni. Mae'n beth da i ni ddarllen y Beibl bob dydd. Mae'n beth da i ni weddio bob dydd.
Mae'n beth da i ni gwrdd â Christnogion bob dydd. Mae'n gwneud lles i ni. Ni'n galw'r pethau yma yn foddion gras. Yeah? Moddion cymundeb gyda Duw. Mae Duw wedi gosod y pethau yma i fod i wneud nhw, ond maen nhw'n gwneud lles i ni. Wrth i ni roi bob wythnos neu bob mis neu beth bynnag yw'r system chi wedi gosod lan, ni'n dysgu'n hunan, yn disgyblu'n hunan i fod yn hael. Ni'n ymarfer y muscle yna, muscle roi. Mor rwydd yn dydy, mae dyn ni muscles derbyn cryf fel arfer. Ni angen bach o waith ar y muscles roi. Nawr, wrth gwrs, mae yna le i ni roi o'n gwirfodd ar adegau arbennig. Okay? Falle bych chi'n teimlo, fi rili eisiau roi hwn. Neu falle bydd yna rhywbeth arbennig wedi digwydd, neu chi wedi clywed am ryw achos arbennig a chi'n teimlo, fi eisiau cefnogi hwnna. Mae hynny'n gret. Ond be mae Paul yn dweud yw, y norm ddylse bod ni'n rhoi yn rheolaidd. Ac yn ymarferol, mae'n beth da, achos os chi'n rhoi yn reoledd, chi'n mynd i benni lan yn rhoi mwy, ynddi chi? Mae'n rhoi darlun am y mam a dad mynd i werthu yn hyn, achos fi'n yn real hypocrite, okay? Mae fel pan chi'n dysgu offeryn. Right? Os chi erioed i dysgu offeryn, chi angen ymarfer. Nawr, mae gwahanol ffyrdd o ymarfer offeryn. Right? Un ffordd yw chi just yn mynd i gannu'r offeryn pan chi'n teimlo fel e. Okay? Pan chi'n cael yr awydd i wneud. Mae hwnna'n beth da. Ond mae'n llawer gwell i ddweud bob dydd fi'n mynd i ymarfer am 10 munud neu chwarter awr neu faint bynnag. Okay? Achos wrth i chi wneud hynny yn reoledd, yn ddisgybledig, dros yr wythnos, chi'n mynd i wneud mwy, siwr o fod, na petai chi just yn rhoi pan chi'n teimlo fel gwneud. Ond beth yw'r peth gorau? Wel, y ffordd gorau posib yw gwneud eich 15 munud bob dydd, ac wedyn, ar ben hynny, pan mae'r awydd yn dod i ymarfer yr offeryn yna, a mae'r un peth fan hyn. Mae roi yn ddisgyblaeth ysbrydol, a mae'n gallu bod yn anodd. Chi ddim wastad mynd i teimlo fel gwneud. Falle bydd yna bethau eraill, bydd y well da chi, falle gwario'ch arian chi arnyn nhw o bryd i'w gilydd, ond mae'n gwneud lles i ni. Mae'n gwneud da i'ch enaid chi i fynd heb fel bod eraill yn gallu elwa. A felly dylse hyn fod yn rhan normal o drefn ein bywyd ni. Right? Pan chi'n eistedd lawr gyda'ch bank balance ac gyda'ch holl costau byw yn gweithio allan eich budget chi fel unigolyn neu fel teulu, fe ddylse gwaith Duw ac anghenion eraill bod yn rhan o'r cynllunio yna. Dylse fe ddim bod yn rhywbeth sy'n aros tan y diwedd, unrhyw beth sydd ar ôl, unrhyw beth sydd yn weddill. Na, mae fod yn rhan o'n cynllunio a'n trefn ni. Ac yna mae'n un peth ola, gallwn ni ddweud fan hyn. Fe ddylse ni roi yn hael. Fe ddylse ni roi yn hael. Eto, drychwch ar yr adnod. Y dydd cyntaf o bob wythnos, bydded i bob un ohonoch yn ôl ei enillion, osod cyfran o'r neilltu ac ar gadw. Faint dylse ni roi? Faint yw e? Beth yw'r ffigwr? Wel, does dim ffigwr, os e? Na, mae Paul yn gwneud yn glir, does dim swm penodol chi'n roi yn ôl eich enillion. Chi'n roi yn ôl eich gallu. Hynny yw, yn ôl fel mae'r arglwydd wedi'ch bendithio chi. Yna'r pwynt, yn dyfa, wnaethon ni glywed am hyn yn y stori plant. Ond does dim byd gennym ni, nad ydym ni wedi ei dderbyn o law Duw. Chi ddim yn berchen dim, stiward ydych chi. Stiward o'r hyn mae Duw wedi rhoi yn eich gofal chi. Chymod, mae unrhyw waith i chi'n gwneud
yn cael ei wneud yn nerth Duw. Mae unrhyw ddawn i chi'n defnyddio o ddydd i ddydd yn rhodd gan Dduw. Mae eich cefndir chi, eich statws chi, eich magwraeth chi, unrhyw beth chi wedi etifeddu o'ch rieni neu rhywun arall o'r teulu neu unrhyw le arall, mae'n arian a'n eiddo ni'n dod, mae'n dod gan Dduw. Ac felly ei eiddo fe yw'r cwbl. A felly os yw wedi bod mor hael wrtho ni, yn ôl ein gallu, fe ddylsyn ni fod yn hael hefyd. Rhoi cymaint ag y gallwn ni. Nid faint sydd rhaid i fi roi. Faint ydw i'n gallu roi? Yna hanes yn does yn yr Efengylau, mae'n cyfleu hyn yn wych. Mae'r arglwydd Iesu'n gwylio pobl yn dod i'r deml i roi ei rhoddion, a mae'n gweld y wraig fach tlawd yma. A'n rhoi cwpl o geiniogau mewn. Mae'n dweud amdani, mae hi di rhoi mwy na neb. Mae hi di roi yn hael. A'r falle gallwn ni ddadlau bod hi di roi yn anoeth, a mae eisiau doethineb fi'n derbyn hynny, ond mae Iesu'n gweud mae hi di roi o'i thlodi, o'i ffrind y cwbl oedd ganddi. Mae hi wedi ymateb i heilioni Duw a felly wedi bod yn hael. Llawer o Gristnogion wrth gwrs di defnyddio degwm fel rhyw fath o ganllaw, 10%, un rhan o bob 10. Falle, mae dyna chi'n gwneud, falle chi di eistedd lawr, chi di meddwl, chi di gweddio, a di dod i'r casgliad fod hynny'n iawn i chi. A wrth gwrs, mae hynny'n iawn, mae hwn yn fater o gydwybod ger bron Duw. I rai pobl, dydy roi degwm ddim yn ymarferol. Okay? Oherwydd costau byw, oherwydd cynlleied o arian sydd ganddyn nhw ar gael, bydden nhw methu gwneud hynny. Os dim eisiau teimlo'n euog am hynny. I eraill, dydy degwm ddim yn ddigon. Dwi ddim. Hynny dychmygwch Cristion. Ac mae'r Cristion yma, maen nhw wedi bod yn rhoi, wedwn ni degwm ar ddechrau i gyrfa, ond maen nhw yn alluog ac yn llwyddiannus, a maen nhw'n ennill ffortiwn. Ydy wedi yn iawn bod nhw dal dim ond yn rhoi 10% ac yn cadw'r 90% arall i wario ar ei hunan? Wel na, dwi ddim yn iawn. Pam bys nhw eisiau gwneud hynny? Y reality yw, mae'n bosib bydden nhw'n cyrraedd pwynt yn ei gyrfa, lle nawr nhw sy'n cael y degwm, a maen nhw'n rhoi'r gweddill i waith yr arglwydd. Mae eisiau ni asesu'r pethau mewn reoledd. Mae'n enillio ni, falle mynd ni amrywio o wythnos i wythnos, o fis i fis, dros y blynyddoedd. Mae eisiau ni sicrhau bod ni'n dal mor hael ag y gallwn ni. Mae yna ddyfyniad gwych, fe wedi dyfynnu o'r blaen. C.S. Lewis, mae'n taro'r hoelen ar ei ffen fan hyn, fi'n meddwl. Mae'n dweud, I do not believe one can settle how much we ought to give. I'm afraid the only safe rule is to give more than we can spare. In other words, if our expenditure on comforts, luxuries, amusements, etc., is up to the standard common among those with the same income as our own, right? So os chi'n byw fel pobl mas fyna sy'n ennill yr un faint â chi, we're probably giving away too little. If our giving does not at all pinch or hamper us, I should say it's too small. There ought to be things we should like to do and cannot, because our commitment to giving excludes them. Hynny, fe ddylsyn ni fod mor hael fel bod e'n costio. Achos dyna'r heilioni ni wedi profi, yn dyfa. Money, money, money. Pwnc funny, pwnc anodd, pwnc sensitif, pwnc cymleth. Mae'n bwnc, dylsyn ni siwr o fod siarad amdano fe fwy,
a bod yn fwy gonest gyda'n gilydd amdano fe. Mae arian yn gallu bod yn dwyllodrus. Mae pethau'r byd yma ni wedi clywed yn ddiweddar ar nos Sul yn gallu dal gafel yno ni. Yn aml iawn, ni'n ffeindio'n hun yn cymharu'n sefyllfa ni gyda sefyllfa pobl eraill, ond nid yna ni fod i wneud, efe. Gweddi da ar gyfer y Cristion yw byddai'r arglwydd yn cadw ni rag tlodi a rag cyfoeth. Ond trwy Crist, mae'r Cristion yn gallu roi yn addolgar, yn reoledd ac yn hael. A'r cwbl gogoniant i Dduw. Diolch iddo. Amen. Amen. Ganwn ni emyn wrth i ni orffen. 533. Cymer arglwydd. Fy einioes i yw chysegru oll i ti. Cymer fy munudau i fod fyth yn llifo dy glod. Mae'r emyn yn mynd mlaen. Cymer fy nwylo, fy nrhaid, fy llais, fy ngwefusau. Pennill 4, cymer fy air. Ar da sydd ddim. Mi ni fynnwn atal ddim. Cymer fy nghyneddau'n llawn, eith wasanaeth tro bob dawn. Nawn ni sefyll i ganu.
arglwydd cymer fi, beth yn unig oll i ti. Nawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân i aros gyda ni oll, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.